Tassa Peter Kruse tallimat takinerulaartumik inissisimasoq malunnarpoq. Taamaattumik Greekup qanillinerusariaqassallugu eqqorniassaguniuk. Aappaluttunik ilisarnaatilik tassa Peter Kruse, unammisaa Rico Vejrup tungujortunik ilisarnaateqarpoq. Tassa imminnut apeqattaapput. Peter eqqoritsiaraani Rico aamma arsaleriarlugu eqqortarlugu. Tassa minutsit pingasut pingasoriarlugit. Una unammineq sivisussuseqassaaq, silluunneri tamarmik taamatut sivisussuseqassallutik. Pissangatitsinnguatsiarniarunarpoq taamatut ingerlaannassagunik. Taakkualu minutsit pingasut pingasoriarlugit sivikinneruleriataarsinnaapput, tamarmik kisitsineratigut unammineq unitsinneqassappat. Takussavarput taama pisoqarumaarnersoq. Tassalu minutsit pingasut siulliit ingerlareerput. Asugaassutsikkut piumaffiginningaatsiarniarunarpoq una unammineq aamma unamminermi siuliinisulli. Aappaluttumiippoq Peter Kruse. Tungujortunik ilisarnaateqarluni Rico Skifte Vejrup. Tassa unammiffiup qeqqani aqutsisuusup saniatigut qanoq eqqortitsigisarnerat najoqqutaralugu. Dommerioqataasut kisitseqataapput. Minutsit aajuku imminnut eqqortaarnerat aavatigut eqqoreerlugu. Niaquatigut aamma eqqorlugu. Kisiannili aamma Rico minutsit pingasut siulliit naammassiartorneranni arsaleriarlugu Peter aamma eqqortarpaa. Taamaattumik una unammineq qanorluunniit suli pisoqarfioriaannaavoq. Minutsit pingasut tulliuttut aallartipput. Rico tamatumuunakkut Peter eqqullattaavaa. Naligiittorujussuupput, taamaattumik dommerit kisitseqataasut allattungaat qanorpiaq inissisimajumaarnerput unammineq naammassippat. Tassa assoroorsimaneq timikkut malunniukkiartulersoq aamma malunnarpoq. Sakkortungaatsiartumik aqqaqattaarpaa. Dommerip unikaallatsissanerpai. Suli ingerlaannarput. Riikup sakkortungaatsiartumik, Riiku eqqormagu dommerip immaqa eqqarsaatigimmersulaarpaa unikaallatsissanerlugit. Omgang siulleq Peter ingerlalluarnerusutut isikkoqareersoq omgangip aappaa Riikup tigummingaatsiartorujussuuaa. Eqqoqattaarpaa. Taava dommeri maannakkut kisitisariaqalerpoq. Aangalisikkamiuk. Minutsit pingasut kingulliit suli aqqusaartussaavaat. Minutsit pingasut siulliit. Aajuna arlaleriarluni eqqoqattaarpaa. Taava takussavarput minutsit pingasut kingulliit qanoq ingerlakkujumaarnersut. Peter kisitsiffigineqareernikuuvoq, taamaattumik maannamut tassa Riku siuartuulisut oqaasiisariaqarparput. Peter Kruse aamma Riku Skifte Vejrup. Imminut sukasarluni aallarteqqilernermi suartaqqaalaarpoq. Peter Kruse har besluttet ikke at stille op til tredje omgang. Tassalu minutsit pingasut kingulliit aqqusaarneqassanngillat, qallunaatut taaguutit malillugit teknisk knockout atorlugu. Riku Skifte Vejrup ajugaavoq. Og vinderen af første boksekamp, teknisk knockout, Riku Skifte Vejrup. Tassalu qiterummik Riku Vejrup pissarsitinneqarpoq nuansilluulluni unamminermi ajugaasuugami. Riku, qiterutinnaqqammerputit, pilluarit. Qujanarujak, qujanarujak. Nuann. Minutsit pingasut siulliit soorlu naligiikannertutut ingerlareerlusi. Ja. Omgangip aappaat tassani aquttorujussuuat. Omgang siulleq taanna uterfigilaarutsigu, taanna qanoq misigiviuk? Aallaqqaammut tassa Jeg var meget nervøs i starten. Der er aallartinninni tassa aatsaat, jeg skulle lige ind i rytmen igen. Kisianni rematcherpugut tassa massakkut. For 2 uger siden, så kæmpede vi faktisk. Ja. Taava tassa pissanganartorujussuuvoq. Ja, qujanartumik tassa aaqqippara. Runde 2-mi. Eqqoqattaarlualerlugu qanoq misiginarpa soorlumi immaqa soorlu qiimmakkiartuinnartut. Artornaq. Kisianni tassa artornaraluarluni, jeg skulle bare fortsætte. Og jeg tvang mig selv til at fortsætte, selvom jeg bare næsten ikke kunne mere til sidst. Tassa. Inupparpariu taamakkua isiginnaarput, nilliarrapput, ati aamma taajortaqattaarpaat, qanoq misiginarpa? Nuann. Aamma pissanganikuugama tassa ilinniartitsisuugama. Taava jeg har nogle elever her, som har kigget med. Taanna taama pressernikuugama stressilaarlunga. Ja, kisianni qujanartumik tassa ajugaavunga. Nå, ja. Pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Rico Vejrup, tassa teknisk knockout atorlugu. Ajugaatinneqareermat taava tilluuttussat tulliit aamma piareertussaassapput. Tassa tilluunneq una minutsit pingasut pingasoriarlugit sivisussuseqartussaanikuugaluarami, taamaattoq tassa tilluunnermi taaguutit malillugit tassa qallunaatut taaneqartartoq teknisk knockout. Tassa taamatut unamminermi siuartuututut inissisimanera najoqqutaralugu. Taamatut Rico Vejrup aatsaaginnaq ajugaatinneqarpoq, tassa minutsit pingasut suli ingerlaqqittussaanikuugaluaramik, taamaattumik maannakkut unikaallattoqalaarallartoq maani inersuarmi avammut nalunaaruteqartartuusup Peter Motzfeldtip nalunaarutigeqqammerpaa, taamaattumik nipilersuut aamma suli maani inersuarmi ingerlammat una assi nuisatilaarallassavarput, taava tassa tulliuttut piareereriarpata erniinnaraannguaq aamma oqaluttulerlugu maanngaanninngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Erniinnararsuaq tassa tilluuttut tullii, tilluuttut pingasoriarlugit tilluuttut takussaagut, siulliit takoreerpagut, taava tulliuttut naammassippata suli aamma ataasiarluta tilluuttut takoqqissalluta, taakku tulliuttut piareereriarpata maani Inussivimminngaanniit tassa unammisunik isiginnaaqqissaagut, nipilersuut maannakkut tusarnaaqqaalaaginnarallassavarput. Unammissutissapput. Næste bokser i ringen er Qeqqumi Aappaluttumi. I rødt hjørne, Anguteraq Petersen! Qeqqumi tungujortumi unammisassaa. Hans modstander i blåt hjørne, tikilluaqqusiuk. Byd velkommen til Jonathan Aske Saugstrup! Taava Anguteraq New Zealandimi AFS-ernikuusimagami. Anguteraq har været AFS udvekslingsstudent i New Zealand. Taamaammat takutitsivigilaarniarpaatigut. Anguteraq vil gerne vise, hvad han har med hjem fra New Zealand. Qaaqa Anguteraq, hakaffiginiartigut. Tassa tilluuttussat piareerluarnilerneranni Anguteraq Petersen Aapaluttumik ilisarnaatilik Jonathan Aske Saugstrupimut tungujortumik ilisarnaatilimmut unammisussaavoq. Tassa Anguteeqqap New Zealandimiinnarmini ilikkarsimasami ilaannik unamminerup aallartilernerani takutitsivigeqqaalaarpaatigut. Unammineq siulleq minutsit pingasoriarlugit sivissuseqartussaagaluartoq, minutsit pingasut marloriarlugit ingerlareersoq unitsinneqarpoq. Qallunaatoorlugu teknisk knockout pimmat. Tassalu unammineq aallartissinnaanngorpoq. Sukaatereerlugu aallartipput. Anguteraq Saugstrupimit aatsaarluinnaq eqqortippoq. Tassa ungataatungaani akkutilleeqataasut kisitseqataapput pointinnassutaasinnaasunik eqquinerit qanoq amerlatiginersut. Arlaannaataluunniit aqutsinerusutut inissinneri imatut suli malunnarsivinngilaq. Aamma sakkortungaatsiartorsuarmik aatsaannguaq eqqortippoq. Aammali Anguteraq akisivoq. Saustrupip eqqorpaa aamma kiinaa Anguteraqap kiinaa kimillutsiarsimasoq. Qanillillugu takuneqarsinnaavoq. Tassa minutsit pingasut pingasoriarlugit unammisussaapput siulleq. Immikkoortoq siulleq maannakkut malinnaaffigaarput. Saustrup aamma qinngamigut aappoq. Aangaatsialissappat aamma dommerip unikaallatsittussaassavai passineqarnissaa eqqarsaatigalugu. Tassalu minutsit pingasut siulliit ingerlareerput. Tamarmik imminnut aqqaneqattaapput. Aana Anguteeqqap tillussillattaanera. Aammali akisiffigineqarluni. Tassa minutsit pingasut tulliuttut maannakkut aallartittussanngorput. Kigutinnut illersuut katammata Saustrupip illersuutai atitinneqaqqaalaarallarput. Tassa Saustrup suli qinngamigut aappoq, taamaattumik aannerulissappat immaqa passuneqarnissaa pisariaqalersinnaalluni. Aamma Anguteraq kiinnamigut kimillannikuuvoq sakkortungaatsiartunut tillutsinnerup kingunerisaanik. Dommeri kisitisariaqalissanerluni. Anguteeqqap eqqoqattaarpaa kisianni aamma amerlasuutigut tilluutai pointinnassutaanngitsumik eqqortarlugit. Maannali eqqoqattaarpaa. Soorluuna anguteriarpoq. Aqutsinerungaatsialeqqasoq maannakkut. Tassalu minutsit pingasut qaterliitereerput. Suli minutsit pingasut kingulliit ingerlanneqarsinnaasut nalilerneqassappat. Suli minutsit pingasut tilluuttussaapput. Tassa unamminermi siuliani takoreerparput teknisk knockoutertoqarsinnaasoq. Tassa minutsit pingasut kingulliit pisussanngorput, aamma taakku sivikinnerorataarsinnaapput kisitsinikkut unammineq unitsinneqassappat. Sautstrup angummanniartariaqaramimi tulluiniaqattaartupilorujussuuvoq. Tullullu uppisippaa. Suli ingerlaqqissinnaalluni Sautstrup nalunaarpoq. Tilluartinnini unikaallatsinniannguatsiarlugu ajattarlugu teqeqqamut pissuppaa, tamannalu dommeriusup Jørgen Boasenip aamma ilisimatitsissutiginnguatsiarpaa. Anguteraq aamma sakkortujaamik tillutsippoq kiinnamigut. Omgang siulleq naligiikanneriarlutik aappaanniit Anguteraq aqutsinerusutut inissinnikuuvoq. Aammalumi minutsit pingasut kingulliit ingerlaneranni kisitsineq aqqusaarneqarnikuulluni. Taamaattumik sakkortunerusumik tillutsinnani kisitsiffigineqaranilu ingerlasinnaaguni Anguteraq Petersen ajugaasinnaanissaminut inissisimalluarpoq. Taamalu ajugaassaguni qiterutinnissinnaalluni. Tassami minutsit kingulliit angunersiniartariaqarami Sautstrup. Jonathan Aske Sautstrup misiliigaluarpoq. Kisianni soorluuna ilimanartorujussuusoq. Anguteraq Petersen uani tilluunnerit aappaanni ajugaasuujumaartoq. Tassa sakkortungaatsiartorsuarmik eqqorlugu uppisikkamiuk, taamaattumik kisitsiffigineqareersoq. Unammineq ingerlaqqinnikuu tassa dommerit taasineri. Ajoqutaaluit ajugaasumik nalunaaruteqartussaavoq. Sikke en kamp mellem Uteeraq og Jonathan. Og så den her side, direkte kameraet. Og vinderen af denne kamp er Uteeraq Petersen! Anguteeraq Petersen aamma tamanna ilimanarluarami eqqorluaqattaarlugu aammalu kisitsiffigineqartillugu. Eqqornikuugamiuk taamaattumik uani unamminermi ajugaasuuvoq. KNR TV arsarluinnarlugu nammineerlunga. TV-kkunni aallarsuarput. Vi fortsætter kampene efter KNR's korte interview med Uteeraq. Anguteeraq tassa ajugaaqqammerput pilluarit. Qujanaq. Unammineq qanoq misigiviuk? Pikkunaqaaq, ilukkut unammillernartorujussuuvoq. Ila atuarniaatarissallugu unammisat nalullugu qanoq issanersoq, taanna pissanganartuaannarpoq. Nuanneqaaq. Tassuuna unammisat anginerugami. Taassuma qanoq qanigorniarnissaa eqqarsaatigisimaviuk? Siumut, siumut qanillattorniaataralugu. Taava qanillattoreernerani utilaartarlunga. Taava unammisara aqorusaarpara taamatut. Eqqortinniaatarisaqattaarlugu sussanerlunga. Pikkunaqaaq, nuanneqaaq. Tassa omgangit aappaanninngaanniit soorluuna unammineq aqunnerulertutut inissiffigit, tassanngaanniit qanoq misigiviuk unamminerup sinnera? Ajugaasutut inissereerami. Taava ila siumuuginnavikkuma kombinationissavaanga. Taava taanna aqunnaveersaartinneqarlunga uanga aqullugu unammineq. Taanna pingaarnerpaajuvoq. Nuanneqaaq. Taavalu ilaqutakka isiginnaartut tamarmik nalunngisakka qujanaq isiginnaarsinnaagassi, uummatinniippusi. Qujanaq. Pilluaqqutaa. Qujanaq, qujanaq, qujanaq. Taava tassa tilluuttut taakku tulliit piareermata. Kingulliullutik tilluuttussat tassaapput Mads Peder Christensen aamma Inuujuk Petersen. Taakku aamma minutsit pingasut pingasoriarlugit tilluuttussaapput. Tassa tilluuttut piareerpata taava tassa kickboxing tulliutissaaq. Kickboxingertuni arnat siulliullutik unammissapput. Tassa neriuutigaarput erininerserianngitsoq aaqqissuisut ilisimatilaarsinnaajumaaraatigut. Qassit missiliorlugit maani Inussivimmi unnuk manna isersimaqataanersut nalunaarutigisinnaassagunarsivaat. Aaqqissuisut ittuat ungasinngitsumi maanga nalunaaruteqariartulaarsinnaassagunarsivoq qassit missiliorlugit maani isersimaqataanersut. Peter nalunaaruteqartussanngorpoq aamma. Tassa atortorissaarutit ilaatigut piumasaasalaartaramik. GMI Fight Night 2023, nuannisarpisi? Tilluuttut naggaserlugit. Unammisutulli isertitsinissaat piareerpugut, vi er klar til at præsentere sidste boksekamp, før vi hopper videre til næste sportsgren. Siuttummik unammineq aqutsisussaq. Først skal vi have kamplederen i ringen, Jørgen Brodersen. Unamminermi aqutsisuussaq Jørgen Brodersen sassaqarmat unammisussat atii taaneqalerput. Næste bokser. Tikikkuarpasiuk, byder velkommen til. Tamarmik aappaluttumi. I rødt hjørne. Mads Peder Christensen! Mads Peders modstander. Tikikkuarpasiuk, byder velkommen til. I blåt hjørne, tamarmik tungujortumi. Inuk Petersen! Tassa minutsit pingasut pingasoriarlugit piffissaliunneqarput. Dommerip kisitsineratigut imaluunniit teknisk knockoutertoqarneratigut minutsit pingasut pingasoriarlugit piffissaliunneqartut sivikinneruleriataarsinnaapput, takussavarput. Tilluuttut siulliit minutsit pingasut marloriaannarlugit unammipput. Tulliuttut minutsit pingasut pingasoriarlugit tilluullutik. Tassa nassuiaanneqareeramik malittarisaassanik minutsit pingasut siulliit aallartippaat. Aappaluttunik ilisarnaatilik Mads Peder Christensen unammillugu Inuujuk Petersen. Tassa Mads Peder Christensenip Inuujuk eqqoqattaarpaa niaqoratigut. Mads Peder aappaluttunik ilisarnaateqarpoq. Inuujuk tungujortunik atorluni. Taava tassa ungataatungaani dommerit pointinnissaq taasinnaasunik eqqiusoqartarnerinik nalunaarsuipput. Tassa minutsit pingasut siulliit maannakkut malinnaaffigivagut. Mads P. Christensenip aamma Inuujuk Petersenip suunnaat. Mads Peder eqqortinnani kingorna orluvoq kisitsinertaqanngitsumilli. Ikiussavakkit. Tassa minutsit pingasut siulliit ingerlareerput, taanna issiaqatigivara Anguteraq Petersen, Anguteraq, ukua unammisut maanna killiffia qanoq illit oqaatigisinnaaviuk? Takulluannginnakku qanoq Mads Peter kisimi takuara, kisianni tulliani ikiorsinnaavakkit qanoq innersoq. Tassa unammisaqattaarnerit maannakkut ingerlapput. Tassa omgangit pingajuata imaluunniit aappaata ingerlalernerani qasujaassuseq taanna qanoq tassani apeqqutaateqataatigilersarpa? Ja. Tassa bronze siullimi pingaarnerpaajussarami tilluunermi unammisat qanoq iliuuseqarnersoq takoqqaarlugu. Taava aappassaani pingajuani sukannerulertarpoq unammineq. Taava tullia takussavarput qanoq ingerlassanersoq. Pissanganaqaaq. Maannakkut atuarusaarpaa qanoq sussanersoq Maasi. Taava Inuujuk defensivoq uteqattaarluni reagererniartigisarpattaarluni. Aajuna! Oj! Maasi sukkaannavik iseriaraluarpoq. Taava Inuujuk misilittaalluni. Aajuna! Oj! Suli misilittagaqattaarpoq sussanersoq. Oj! En-to kombination, en-to kombinationi. Oj, maannakkut reagererniartarisaqattaarpoq qanoq issanersoq. Oj, Maasi atuarluarlugu pingajussaaneq eqqorpaa Inuujuk. En. Takuniartarivaa maannakkut sussanersoq. Taava Inuujuk nukissani tamaat atorlugu isisaqattaarpoq. Oj. Takusinnaasatsinnik aatsaannguaq duetti aalatittaqattaarpai. Takuniarlugu unammisani sunersoq. Inuujuk. Oj. Kontrarluarlugu Inuujuk siumukarnerani Maasi taanna tiguarpaa kontrarlugu. Taava utilaartarput takuniarlugu susoqarnersoq. Afstand. Ja. Imatut aqutsivissutut inissittoqaqqava imaluunniit qanoq illit nalilersinnaaviuk massakkut killiffiit? Marluullutik aqutsilluartorujussuupput takuniartarisarlugu sunarlu. Maannakkut iluaniipput aappaluttut iluani, taava isumaqarluni Imminnut eqqorsinnaapput sakkortuumik, hookimik, uppercutimilluunniit eqqorsinnaallugu. Taava maannakkut uteqqilaarput. Takuniarlugu unammisani sunersoq. Taava iseriataartarput qanillillutik. Kusanartorujussuupput marluullutik unamminerat. Taava nalunalaarpoq suna maannakkut Inuujuk aqutsivoq tungujortunik aaqqatilik. Maannakkut Maasi takusaqattaarpaa sussanersoq. Taava iserpoq. Ai. Soorlu malugisinnaavarput qanillisarput ungasillisarlutillu. Paarlakaajaallutik. Saassussisoq tunuartorlu. Taavalu aappaa tunuaruni aappaa aggertarluni. Tamarmik kusanartorujussuupput tilluunnerat. Torraktorujussuuvoq. Tassa aamma Mads timini sanguteqattaarlugu taamatut eqqortinnaveersaartarneq soorluuna aamma pikkoriffigigaa. Ja, tassa takuneqarsinnaavoq ukiut sivisunerusumi tilluunnera niaquni aalatittarpaa uninngatiinnarnagu. Taava taanna iluaqutigisarpaa uniortittarluni. Taava rytmit nalinginnaasut marluupput tilluunnermut siumoortoq sanimulluunniit. Taava takusinnaasarput Maasi sanimut atortorujussuuaa. Taava saassussileraangamik siumuinnartarluni. Taava taqittarpoq uniortittallalluni unammisani. Taava Inuujuk siumoornerujussuuvoq uninnganerulluni. Taava sakkortuumik eqqorsiniaatarisarluni. Taava Maasi eqqissisimaneruvoq sukkallunilu. Taava maannakkut rundip naggataani oqartarput tilluunnermut silarsuaani tassa aatsaat tilluunneq aallartivippoq. Siulleq runde takoqqaartarpaat, runde aappaa sukannerulaartarpoq, taava runde pingasuat sukannerusarput tilluuttartut. Aamma killinnermut tassa qasujaassuseq taanna apeqqutaasorujussuanngorpoq. Ilaana, ilaana. Maannakkut Inuujuk eqqortilluarami sila sajuppillilaarpoq. Ai. Aamma Maasi eqqortippoq. Ja, tassa. Qanittuaramiilluni eqqortinnartorujussuusinnaagami torrattorujussuusarpoq. Ja, qanoq, torrakkanuki ajunngikkaluarpoq kisianni. Ai, tulleriiaarput aajukua. Maasi kombinationi en, to, tre, 10 minut, 10 minut. Taava ilimanarsinnaavoq qummut niaquminut eqqorniatarilissagaa. Soorlu 10 minut saassuttaqattaariarlugu unammisani assani ammuussavaa. Taava unammisani niaqu malittarisinnaallugu. Taanna kombinationini pingaartorujussuuvoq aamma paarlakaajaasinnaasarlugu. Niaquunnakkooruni timi ammassaaq, timikkuuginnarukku niaqu ammarluni. Taava maannakkut misissoqattaarpaa suna ammanersoq qanoq ittoqassanersorlu. Inuujuk defensivoq. Maasilu tamaviaarluni eqqorniartariinnaqqalerpaa. Ai. Tassa dommerit kisitsinerat soorlu aamma apeqqutaaqataasorujussuanngorpassi massakkut. Ja, tassa taamaappoq. Taavalu Maasi fodarbejde, soorlu niuni atorpaa uterluni niaquni taqittarluni. Oi, taava. Niaquni aalattaqattaarpaa uniortilaartarluni. Tassa aamma taakkua pointinnassutigineqarsinnaapput tilluunnermi iluani. Oi. Tilluunneruunnaannginnamik tilluulluni. Taava aamma niu atorlugit. Niaqulu atorlugu pointinnassutigisinnaasarlugu. Oi, maannakkut sakkortuumik sukappoq Maasi. Sinaani tiguaa. Aamma minutsit pingasut taakku ilaat naammassileramik naammassilluarniarsaripput tamarmik. Ilaana. Tassa kusanarsuaq pisariaqarpara. Taava tama kombinationiinnaavippoq pisariniaataralugu. Anisinnaveersaaraluarpaa taava Inuujuk anivoq. Taava torrassuataarpoq kusanarlutik unammilluaqaat pikkunaqaaq. Taava tassa minutsit pingasoriarlugit ingerlareerneranni. Taava tassa dommerit kisitsisimaneri apeqqutaalerput. Christensen aamma Inuujuk Petersen. Taava tassa takussavarput kina qiterutinnakkumaarnersoq. Nalunaaqutaq akunnerpassuit sungiusarluni taanna qasujaassuseq aatsaat anguneqarsinnaarpasippoq. Ilaana. Soorlu uanga ukiup affaa piareersarpunga unamminissannut. Taava tassa inummit aamma allaasarpoq qanoq. Ilai nukittusinnaapput, ilai qasujasinnaalluni. Taava unammineq pingaartorujussuusarpoq tilluunnermut immaqaluunniit kickboxing. Kinamita ajugalerpa? Aarimmi. Mads Peder Christensen. Uani unamminermi ajugaassaaq. Taanna aamma soorunami aamma oqaaseqartilaassavarput. Unammisut imminnut qujaffigeqatigeeriarpata. Taava tassa. Ajugaasuusoq. Uani. Uani. Så er vi færdige med boksekampene. Gunnarna skal lige have sit interview. Der er åbent. Kickboxingimut utaqqisassagut. Unamminerup arfuk. Aap, Mads, tassa maannakkut ajugaaqqammiutit unammineq qanoq misigiviuk? Og det er skønt. Jeg har ikke bokset kamp i 5 år, siden jeg boede i Danmark. Og jeg lige startede her for halvanden, 2 måneder siden. Så det er skønt at være i ringen, og især med sådan et her event. Masser af mennesker, og ja, det er skønt. Og selvom du ikke har været i kamp i 5 år, men det ser da ud til, at du har holdt konditionen ved lige. Jo, jo. Nogenlunde. Jeg har i hvert fald taget det seriøst siden 2 måneder siden, og tænkt sådan, nu skal der være comeback. Og så det har jeg fulgt efter, men stor kredit til, hvad hedder det, min modstander, Inujuk. Han kæmpede fandme flot. Han har ikke bokset lige så lang tid som mig. Har kun et par kampe, så det er flot af ham i aften. Hvad var din fornemmelse undervejs her i kampen, at du måske var på vej til at vinde, eller hvordan var fornemmelsen? Jeg havde allerede fornemmelsen inden kampen, men man skal aldrig være sikker. Et slag kan ændre det hele. Men jeg troede på det, og jeg gik herind rolig og tænkte ligesom var træning. Og det gav på det. Og hvad siger du til stemningen her i hallen? Ej, den er for sindssyg. Altså, det er så fedt, at sådan noget her er kommet her til Grønland. Og håber, det bare bliver ved, fordi at det giver mange muligheder. Vi får ikke så mange kampe, hvad hedder det, heroppe i Grønland, fordi der ikke er så mange klubber. Så det her, det hjælper rigtig meget for os fightere. Tillykke. Jo, mange tak. God aften. Qujanarsuaq. Tassa Mads Peder oqaluttuarpoq. Ukiut tallimat kingulliit unammilluni tilluussimanngikkaluarluni. Taamaattoq, taamatut unammeqqittalernissaminut piareerusussimalluni. Taava tassa kickboxing erniinnannguaq aallartittussaassaaq. Arnat unammereerpata angutit aamma unammiumaarlutik taavalu kingulliullugu MMA takusaqarfigiumaarparput. Siulliutilik unammissapput Katja Semborg Boesgaard aammalu Ivana Mølgaard. Og slutter aftenens kampe med et styks MMA-titelkamp. Tassa erniinnarannguaq. Kickboxingimi unammisussat. Knockoutinneqartussaapput. Imaluunniit maanga unammiffimmut sassaqquneqartussaapput. Tassa inuppassuit maani unnuk manna tassa Inussivimmi isiginnaariakaasimapput. Unamminerit pingasut kingulerupput unnuk manna Martial Arts Events. Qulequtaralugu unammisitsisoqarnerani. Tassa kissasserneq maannakkut ingerlavoq. Kissassernerat naammattutut nalorneqariarpat unammineq tulleq aallartittussaassalluni. Tassa minutsit marluk sisamariarlugit sivisussuseqartumik kickboxingimi unammisoqartussaavoq. Unamminerit marluussapput, siullermik arnat unamminerat, kiisalu angutit unamminerat, taakku tamarmik pissanganartorujussuusinnaalluarput. Tassa unammisut akornanni maani inersuarmi isersimaqataasut imeruersaatissaminnik qulakkeerinnikkiartulaarput. Kickboxingimut arsaalerpugut. Vi springer videre til kickboxing. Kickboxingimut aamma unamminermi aqutsisoq. Naliliisoqartarlunilu. Der er selvfølgelig også kampleder og dommer i kickboxing. Kickboxingimi unamminermi aqutsisuusoq, kampleder i kickboxing, Arisiaq Møller Lynge, dommereqataalu, og hans meddommere, tikilluaqqusigit, byd dem velkommen. Taamaalilluni unammisussat siulliit kickboxingimi tikilluaqqusinnaanngorpagut. Vi kan nu byde velkommen til de to første kæmpere i kickboxing. Tikilluaqqusiuk. Byd velkommen til i rødt corner. Repræsenterer Peqatigiiffik Cento. Katja Sindberg Moesgaard, tassa unamminerparujussuarnik inuit tamalaat unammisarneranni aamma aqqusaagaqartareernikuuvoq, unamminerit 60-it missiliorlugit aqqusaareernikuuai. Taamaattumik aamma unammeriaatsimik tassani misilittagaqarluarpoq. Unammissuaru. Og hun skal kæmpe imod. Tikilluaqqusiuk, byd velkommen til. Repræsenterer Grønland. I blåt hjørne, Tumunngup Tungujortumi. Ivana Mølgaard. Ivana Mølgaard. Unammissalluni aana iseriartorpoq. Ajoraluartumik tassa unamminerit qanillilluinnartut. Timimi ilaatigut annernikuuvoq, kisianni annernartua kiiginnariarlugu unnuk manna unammissalluni aalajangerluni. Heidi Skifte, taekwondomi qernertumik qiterutilik siorna unammisani ikiortigalugu uani unamminermi tassa piareerpoq. Teqeqqoq tungujortumiissalluni. Tassa eqqortumik illersuutilersorsimanersut unamminermi aqutsisuusup Aqissiaq Møller Lyngep. Misissuarmagu unammineq erniinnaq aallartissinnaanngussaaq. Unammineq minutsit marluk sisamariarlugit siusissuseqassaaq. Dommerit unitsianngippagu. Unamminerlu aallartippoq. Katja Semborg Hamburg Openimi ajugaanikuuvoq. Tassa eqquisaqattaarneri tassani apeqqutaassapput. Imminut tamarmik eqqoqattaapput, apeqqutaaginnarpoq eqquinerit sorliit. Kisinneqartunut ilanngunneqarumaarnersut. Tassa minutsit marluk siulliit maannakkut ingerlapput. Tassali minutsit marluk siulliit taamaasillutik ingerlareerput. Tassa unamminerminni imminnut qanoq inissisimaffiginerlutik imminnut taamaasillutik. Anguteraq Petersenip tilluuttunik nassuiaaneratut nassuiaasissagutsigu omgang siulleq qanoq imminnut pissuseqarfigissanerlutik misissuulaariarlugu. Taava omgang tulliuttut imminnut unamminerat malunnarnerulertarluni. Tassa minutsit marluk tulliuttut aallartissinnaanngulerput. Soorluuna Katja Sundborg Ivana eqqullattaagaa, kisianni arlaat aqutsinerusutut suli inissivinngilaq. Tassa minutsit marluk sisamariarlugit unamminermi piffissaliunneqarnikuupput. Ivana eqqortillattaavoq. Taamaattumik eqquinertigut soorlu Katja Sundborg maanna siuaqqaneruleqqasoq. Sundborg. Aamma tilluerilernerani naatsorsorluarlugu Katja Sundborg takorpaa. Maannamut tassa Katja Sundborg aqutsinerusutut malunnartumik inissisimavoq. Sundborg. Atia kukkukulaarnermut. Minutsit marluk. Pereerput suli minutsit marluk. Marluusut aqqusaarsinnaavaat unammineq dommerip unitsinngippagu. Tassa pointinnassutaasinnaasunik Katja Sundborg eqquisaqattaarpoq. Tassa. Dommerip Unammisut avissaartippai. Tassa aamma unikaallatsikkallarpai. Tassa ilimanartorujussuuvoq uani unamminermi Katja Sindberg Danmarkiminngaanneersoq. Ajugaasuujumaartoq. Unamminermi qanoq nikingasoqartigissanersoq soorluuna apeqqutaaginnaleqqasoq. Omgangit kingulliit marluk Katja Sindberg aqutsilluartorujussuummat. Dommerit Ivana Mølgaard ikiortigisaa Heidi Skifte apereqqammivaa qanoq innersoq soorluuna ingerlaannarniartoq akigaa. Kisianni aamma dommerip nammineq aalajangersinnaavaa unammineq unammineq unitsiinnassanerlugu. Tassa suli Katja Sindberg suli eqqiuseqattaartorujussuuvoq. Assut taanna unammeriaaseq Katja Sindberg misilittagaqarfigilluarpasipaa tukersinerit tillussinerit. Dommerip ajunnginnersoq aamma aperisarpaa. Akuseriartorlu isiginnaartut nippappalukkaangamik. Tassalu unammineq naammassivoq aamma takuneqarsinnaalluarpoq uani unamminermi kina siuartuunersoq. Tassa dommerip nalilersueqataasut tusarniaaffigivai. Aqissiaq Møller Lyngep. Allattukkatik maannakkut. Tunniukkiartorpaat. Taava uku kickboxingimi unammisut. Ajugaasuat nalunaarutigineqareerpat minutsit 10 missiliorlugit piareersartoqareerpat angutit unammissapput. August Kvarnelaug Christoffersen aamma Maasi Davidsen. August Danmarkiminngaanneersuuvoq, Maasi Davidsen maanngaanneersuulluni. Tassa maannakkut nalunaaruteqalerput. Og dommerne er ved at være færdige med at votere. Unammisut i kampen mellem Qallunaat Nunaanni fra Danmark, Katja Sindberg Boeskov. Kalaallit Nunaanniittu fra Grønland, Ivana Mølgaard. Unamminermi ajugaasuuvoq. Og vinderen er Danmarkimiit fra Danmark, Katja Sindberg Boeskov. Tassa uani unamminermi ajugaasuuvoq Katja Sindberg, Danmarkiminngaanneersoq. Katja Sindberg, kampen er nu overstået. Hvad var dit oplæg til den her kamp? Bare har gjort alt. Virkelig fedt at være med. Ja. Okay, hvordan har du forberedt dig til den her kamp? Jeg har trænet sindssygt meget, og jeg har spist anderledes, og bare haft sindssygt gode træningspartnere og trænere. 2 minutter per omgang, det lyder måske ikke af så meget, men hvor meget kræver det i kondition? Det kræver meget. Man kan virkelig blive træt hurtigt, hvis det er. Ja. Okay, hvad var din fornemmelse undervejs i kampen? Jeg synes, jeg sådan havde kontrol over den. Men jeg ved også, jeg kender Ivana, og jeg ved, at hun er god. God med sin spark og det hele. Hvordan er det at opleve arenaen her i aften? Det er sindssygt vildt. Det glemmer jeg aldrig. Okay, hvor meget trækker du på dine mange erfaringer? Du har jo over 60 store kampe. Jeg vil sige, det er nok det vildeste stævne, det her. Virkelig vildt. Og tillykke med sejren. Tak. Tassa Katja Sindberg oqaluttuarpoq tassa unamminerit 60 sinnillit aqqusaareernikuuai. Kisianni taamaattoq aatsaat taama ingasatsigisumik unammiffiusumik misigisaqarpoq. Tassa ingasannera imatut paasillugu. Tassa taama pikkunartigisumik unamminermi unammiffiusumik misigisaqarpoq. Unnuk manna aamma inuit maani avatangiisaasut nuannisartitseqataaqimmata. Tassa ilimagineqarnikuugaluarpoq pilersaarutaasut malillugit nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unamminerit aallartissappata, nalunaaqutaq aqqarngup missaani. Unamminerit naammassereersimassasut kisianni tassa unnuk aallartinnerani maanga Inussivimmiut isiginnaariat suli isaanngitsut amerlasoorujussuummata isaarillasi silataani siuleriiaartut inuppassuit silamut allaat killillutik ikuangaatsiarsuaq siuleriiaartut inissisimammata aammalu akiliutaat qaffasimmat tassami 450 kroneqarpoq maanga iserneq. Taamaattumik akiliutaat aamma qaffasimmat akiliumminnut aamma pissarsilluarniassammata tassa unamminerit arfineq-pingasunut aallartereernissaat kinguartinneqarnikuuvoq, taamaattumillu maannakkut tassa nalunaaqutaq aqqaneq qaangeraa suli unammisaqattaarnerit ingerlapput. Unnuk manna unamminerit aallartillugit taekwondomik unamminerit marluk takuagut. Taava karatemik unammineqataasoq tilluunnerit pingasut, kickboxing siulleq takoqqammerparput. Taava pissanganarsinnaalluartoq angutit kickboxingimut unamminerat Maasi Davidsen taekwondomi nunarsuarmi taamaaqatimini aammalu qiterutitigut inissisimaqatigimi taekwondomi nunarsuarmi kakkannerpaat pingajuattut inissisimasoq. Unammisussaavoq, unammisassaa aamma imaannaanngitsorujussuuvoq. Kickboxingimi Danmarkimi pissartaq, Danish Open, German Open, Nordic Open, taavalu Skandinaviami aamma pissartaalluni. Taamaattumik unammisassaa imaannaanngilaq, kisianni aamma Maasi nalunngilarput pikkorittorujussuusoq. Vi skal have en kickboxing-kamp mere. Unammissatik, og denne gang er det Qallunaat Nunaanni fra Danmark. Teqeqqumut Appalooppami Bjarne, tikilluaqqusiuk. Byd velkommen til August Kramer Lamb Christoffersen! August Kvarme Lau Christoffersen, Danmarkiminngaanneersoq. Vi skal også byde velkommen til modstanderen. Kalaallit Nunaanni repræsenterer Grønland. Tikilluaqqusiuk. Naasi Petersen. August Kvarme Christoffersen peqatigiiffik Setsu. August repræsenterer klubben Setsu fra Danmark. Han har ni kampe, og han vinder ringen. Der var altså og vundet alle kampe. DM, Danish Open, German Open, Scandinavian og Nordic Open. Unammisassaalu Og modstanderen, Masi Davidsen. Nuuk Taekwondo Klub, han repræsenterer Nuuk Taekwondo Klub. Grønlandsmester. Aamma VM-imi nummer 3, bronzemedalje. Og en bronzemedalje fra VM. Tassalu Aqissiaq Møller Lynge. Uani unamminermi aqutsisuussaaq taavalu tassa illersuutit eqqortut aammalu ajunngitsumik atineqarsimanersut. Minutsit marluk sisamariarlugit unammisussaapput. Unammineq aallartippoq. Sukaatereerlugu aallartipput. Imminnut eqqoqattaanneranni eqquinerit sorliit pointinnassutaassanersut ungataatungaani nakkutilliisut allattuipput. Maasi sakkortungaatsiartumik eqqortippoq. Tassa unammisaa unamminerpassuunngikkaluartuni taamaattoq unammisartuunermini aallartilluarsimasorujussuuvoq. Tassa niaquatigut eqqullattaavaa Maasip unammisaata August Kvamme Christoffersenip. Minutsit marluk siulliit ingerlareerikatapput. Tassa Maasip unammisaa August Kvamme soorluuna aajuna arriisinnera takussavarput. Eqquilluaqattaartorujussuuvoq. Minutsit marluk tulliuttut aallartipput. Bronzeqeqqamut pitinniaqattaarpaa Maasip unammisaata August Kvame Love Christoffersenip. Ikkoqattaartupiloorujussuuaa, taamaattumik pointinnassutaasunik August pissarsaqattaarpoq. Taamaattumillu unikaallatsitsivoq. Dommeriusoq. Asuliinnaanngitsumik August Kvame, Danish Open, German Open, Nordic Open, taavalu Skandinaviami aamma pissartaaneq aqqusaarnikuuai. Aamma qasujaassutsimigut inissisimalluartorujussuugunarami August Kvame Love Christoffersen. Minutsit marluk ingerlareqatapput aasiit. Minutsi ataaseq missiliorlugu oqaloqatigiinnissamut anersaartulaarnissamullu piffissaqarput. Minutsit tulliuttut marluk maanna aallartipput. August Kvame killiffimminiit aallarteqqippoq, eqquisaqattaartupilorujussuulluni. Eqqortitaqattaartorujussuugami taamaattumik apeqqutaasinnaavoq dommerip unammineq unitsiinnartariaqassaneraa. Sakkortungaatsiartumik Maasi Davidsen eqqorteqattaarami. Tassa taamaatippoq. Aamma malunnareerami August Kvame Love Christoffersen. Uani unamminermi aqutsisuusoq aamma eqquilluaqattaartorujussuusoq. Maasi unammissapput aaliarpoq. Maasi vælger at stoppe, før kampen er slut. Unammisut, og så Bertil Andersen, giv dem en kæmpe hånd. Og derved er vinderen på teknisk knockout. Teknisk knockout. August Kvamme. Pinnattassami tunineqareermat aamma soorunami unamminermut naliliisillugu paasisaqartilaassavarput. August, kampen sluttede før tiden var gået, men hvordan var fornemmelsen for dig hele kampen her? Jamen, det var en virkelig god kamp. Altså, virkelig dygtig modstander. Han havde de flotte spark, hurtige spark. Super dygtig. Jeg er glad for, at den modstander, jeg har fået. Rigtig godt, og mega fedt sted. Kæmpe koncert, kæmpe stævne. Det er super fedt. Rigtig fedt. Okay, hvad havde du forventet før den her kamp? Jamen, jeg havde bare forventet, jeg havde trænet så hårdt, så jeg havde bare forventet en god kamp, og det synes jeg også, jeg fik. Så, og mega mange festmennesker, det kan jeg godt lide. Kæmpe stort, så det levede op til mine forventninger. Meget høje mine forventninger. Hvad var jeres taktiske oplæg til den her kamp? Jamen, vi har jo igen trænet så hårdt. Jeg har været ude at løbe, jeg har haft nogle rigtig gode sparringspartnere, en super god kickboxingklub, Sind 2, super gode trænere, gode medlemmer. Jamen, jeg har bare gjort mit bedste, trænet så hårdt, som jeg kunne til den her kamp. Okay, du har vundet flere store turneringer. Hvad er din ambition for fremtiden som kickboxer? Jamen, jeg håber jo en dag, altså nu er jeg danmarksmester, jeg håber en dag, jeg kan blive europamester, måske komme op til verdensmester. Men det her, det havde jeg aldrig nogensinde forventet, og jeg synes, det var super fedt. Super fedt. Men hvis der skulle komme en ny invitation her til Nuuk, hvad vil du så sige? Hvis jeg blev inviteret igen, så ville jeg 100% komme, hvis det også var med klubben. Og held og lykke fremover. Jo, tusind tak. Og tillykke. Tassa August Kvamme oqaluttuarpoq una unammineq. Unnuk manna maani unammeqataaneq misigisaq aamma nuannertorujussuusoq. Unammisani aamma nersualaarpaa akiseriaqattaarluarnerarlugu. Taamaattorli aamma nammineq sungusartorujussuusimanerarpoq. Taavalu aamma sungusarnermut atatillugu unammisassaqarluartarnermigut piareersarluarsinnaanissaminut periarfissaqarsimalluni. Taava tassa siunissaq eqqarsaatassami August Kvamme Danish Open, German Open, tassa Tysklandimi unammisaqattaarneq kiisalu nunani avannarlerni unamminerit Nordic Open aamma Skandinaviami pissartanngorniunnerit tamaasa ajugaasuuffigisaqarnikuullugit. Taamaattumik inuttaa neriuppoq taamatut unammisartutut siuariartuinnassaguni allaat Europami pissartanngorsinnaaneq, immaqalu aamma nunarsuarmi pissartanngorsinnaaneq misigerusullugit. Takussavarput siunissami kickboxingimi August Kvamme Lau Christoffersen taamatut angusaqartoq takusalerumaarneripput. Tassa aamma oqaatigisinnaavarput kickboxing Maasi Davidsenip imatut pingaarnertut timersuutiginngimmagu Maasi taekwondortartuuvoq, tassanilu frikampimi nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani bronzennannikuulluni. Tassa kickboxingiminngaanniit taanna aamma allaaneruvoq. Taamaattoq tassa taamatut unammisitsilluni aaqqissuisoqarnerani aamma unammeqataanissaminut aamma piareersarnikuulluni. Tassa unammineqataasoq kinguleruppoq. Tassani unammeriaaseq MMA unammissutigineqassaaq. Rasmus Christensen, Danmarkiminngaanneersoq. Thai-boksningimi unammisartoq. Taavalu aamma unammeriaaseqarami immaqa tassa taamatut timikkut eqqoqattaalluni unammeriaatsit kickboxing, karate allallu akulerullugit unammeriaaseqarami immaqa taanna aamma unammisarnermigut misilittagaqarfigivaa. Unammissallugu Daniel Plato Christiansen, taamatut martial arts events qulequtaralugu unammisitsinermi aaqqissuisuusoq. Aamma taassuma nukipparujussuit atorpai nammineq unnuk manna pisussamut ataqatigiissaarineq. Taavalu aamma nammineq unammisussaanermigut sungiusarneq ingerlallugu, taamaattumik unamminerup unammisitsinissap qanilliartornerani Daniel Plato Christiansen nukipparujussuarnik atuinikuuvoq. Peter Motzfeldt nalunaaruteqarnissaanut piareerpoq. Unnummut tilknyttet unammissuseq kingulliit tikippagut. Vi har nået aftenens sidste kamp. Tamatumuunakkut MMA. Og denne gang er det i MMA. Siullermik aaqqissuisunut tapersiinik tapersersuisullu taagorpilaassuakka. Først vil jeg sende en stor tak til alle støtter og sponsorer, som er Grønlandsbanken, Nynne, Carlsberg, Bogmar, Nuuk Flyteservice ApS, Greenland Cruises, Plateau, Nuuk Rentals, Mission Nuuk, Bror og Søster, Café Daru ApS, Cosmos Recruitment Agency, RD Marketing Bureau, Exploration Services Greenland, Biludlejning GL, Nanoq Media, KNR TV, Qasuk Tegnestue ApS, Disney Consult, All Things Live DK, kiisalu, og ikke mindst, vi glemte i vores spot, Nueterifik Salon Event, der har stået for sminken og hårsætning af vores smukke nummerpiger. Aammattaaq unammissavarput. Unamminerup sivikitsinnerani nalunaariartortartut pinnersarnerit Nueterifik Salon Event. Nueterifik pinnersarnerit suliarisimavai. Og så er der set. MMA. Aamma unamminermi aqutsoqassaaq, der er også en kampleder i MMA. Tikilluaqqusiuk. Kiisami kiautilermaani suuffan taamaalissagiinnukkuluk. Tikilluaqqusiuk, byder velkommen til Jason Nystrøm. Og hans meddommer, dommer Ronaldo. Jason Nystrup uani unamminermi aqutsisuussaaq. Velkommen til kæmperne. Tikilluaqqusiuk, byder velkommen til. Tamarmik Aqqalukkami i rød hjørne. Rasmus Christensen. Rasmus Christensen, Danmarkiminngaanneersoq. Teqeqqumi Aapaluttumiittussaavoq. Rasmussen, tunuliaqutarivaat. Timersuutit uku, thai boxing, taekwondo, brasiliansk jiu-jitsu. Hans baggrund er thai boxing, taekwondo og brasiliansk jiu-jitsu. Unammisassaa hans modstander i blåt hjørne, talerpumi, puigortumi. Tikilluaqqusiuk. Byd velkommen til Daniel Pato Christiansen. Daniels baggrund er taekwondo, kickboxing og brasiliansk jiu-jitsu. Og det er netop over 20 minutter, kampen overdrages til kampleder. Unammisussat. Aqutsisussat. Nassuiaatereerpit. Unammineq aallartissinnaanngussaaq. Unnuminnga unammineq kingulleq. Taanna naammassippat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput naammassissaassavarput. Aallartipput. Imminnut naatsorsukanneqqaalaarallarput. Nukersungaatsiarniarput, minutsit pingasut sisamariarlugit piffissaqarput. Dommeri sivikinnerulersitsinngippat. Imminnut orlutinniaqattaattarput. Tassa imminnut eqqorniaqattaassinnaapput imaluunniit taamatut tigummisinnaallutik. Daniel Platou Christiansen ajugaavoq unammisani aalajangerlugu tunniutiinnartikkamiuk. Tassa unamminerit naggaserlugit Daniel Platou Christiansen aamma apersoqqaalaassavarput soorunami. Imminnut qujaffigereeriarpata apersuinerput aallartissinnaassavarput. Vi håber, I har lavet underholde, at I kan tage det til kampe. Ja, tassa isiginnaartut nuannaartukilorujussuit avatangiiseraalugit unnuk naammassivoq. Tassalu Daniel Platou Christiansen, unamminerup uuma naammassinera qanoq illit misigiviuk? Tassa pissanganikuunerma aamma aaqqissuisoqarluni. Imminut oqarfigaluarama aaqqissuivuma unammissanngilanga. Kisianni unammisartooriarama soorunami iteeruffigilaartorakku taava ilaasariaqalerlugu. Taava unammisassaneriarama qujanartumik aamma. Taava allaanerusumik imminut unammillerusullunga MMA misilippara. Brasiliansk jiu-jitsumik aatsaat immaqa arfinileriaanni sungiusarpunga. Kisianni takutikkusussuara qanoq pimoorussitigisinnaanerlunga. Taama takutippara runde siulleq fastersinnaallugu tunniutiinnartillugu. Taava taanna nuannaarutiginerpaavara. Tassa unammilerassi manna kaajallallugu inuit qanillikaallutik illersuisut unammisuulluni misigisat qanoq ippa? Allaaneruvoq kisianni nuannaarsuarpara. Tassa anguniagara inuit inuusuttut inersimasut ataatsimoorfiat kampsportit takutillugu ataqqinninneq kisianni aamma qanoq sakkortutigisinnaanersoq taekwondo, karate, tilluuttartut, kickboxertartut, MMA-rtartut. Nuann' takutissinnaallugu taanna. Tassa una MMA nunatsinni immaqa aatsaat takuarput, tassa taamatut immaqa malittarisassat eqqarsaatigalugit qanoq sinaakkuteqarpusi taamasi unamminissinni? Tassa soorunami eqqartulaarparput qanoq pisoqassanersoq. Aamma maluginiarsimagussiuk Center dommereq, tassa dommereq qeqqaniittoq misilittagaqartuuvoq. Brasiliansk jiu-jitsumi tassa fastertitsiniaanermi kisianni aamma kickboxertaanut ilisimasaqarfigalugu. Tamakkua isigeqqissaarnikuuagut. Dommerigut tamarmik kursuseqqaarnikuupput. Taanna nalunngeqqissaarpara qanoq pointilersuissallutik. Aaqqissuussaq naammassilerpoq tusarnaartitsineq pereerpat. Aap. Ataatsimut isigalugit qanoq nalilerpiuk? Kingumut qiviassaguma ukiut kingullermiit neriorsuivunga tulliani anginerussaaq. Maannakkut takuarsi qanoq angitiginersoq inuppassuit immaqa tusind sinnersimassavagut. Ingerlattuarpoq, appittussaq qilanaarersuarpagut tamatta ingasassuaq.